Ertең чыңгыр жүрмесин. Бола ма? Баныш болсун. Әр дайым осындай той, мереке, жиын болсун. Енді жақсы күндерде кездескенге Алла жазсын. Амин. Бәріміз де осындай қуаныш болсын. Бұйыртса міне өз жасымызда біраз жасқа таяқ болды. Бірақ өзіміз... Жүрек жас десе? Күрміз кертегенмен де көңіліміз әлі жас. Яқ, яқ. 25 деп қойсыншы. 18. Яқ, қарасам, жалғыз өз 40-қа еген сияқты шаршап отыр. Мен класстас достарым, курстас достарым, өмір сонда екен, бәрін қосатын, құрдастарқанда бәрін жиылып, көңіліміз, әңгімеміз жарасып отыр. Ол жағы жақсылықтың несі, не деймін, тек жақсы күндерде кездесіп, аман сау болып, анарға рахмет, үйстіп бәрін жинап. Анар үшін келдің ғой мен. Со анарға бір көмекші керек болды ғой жанына. Макаға түсінбейді, бағанан бір намекет етіп қоямын, намекет етіп қоямын. Түзелеміз ғой деп қояды ол. Не деймін, қалжыңға бәрі. Дос бағаннан кейін қалжыңға береміз. Әңгімелер сақтайық. Рахмет бәріңе. Алдағы соғысын шығып қойыңдар.